Salamo e se fulu malelua. O le tatalo ono le angatele mai o tangata. Ma le usu pese i le seminita o le salamo a tavita. Yehovai, ia e whaola mai, awa ua umatangata mi o atua. Awa ua mawai ua whaamaoni na i le whanau o tangata. Olo o tau talatala le tangata i le lante tua oi i mea pepelo. Olo o lantou tau talatala i lau mutu mole mole ma le whaalotolotolua. E vavai ese Yehova o lau mutu mole mole umalava. Ma le laulau whaiva e tau tala i mea whaasausili. O e ua whai mai. O tātou laulau whaiva tātou te manu malo ai. O tātou lau mutu o tātou lava ia. O ai ea so tātou ali i. O na ole whasawa ina o e ua puapua ngatia. Ma le feoi o e ua mātitiva. Ua whetalai mai ai Yehova. O te tūla i atu ai nei. O te whaasaonga le muina i lantou i e ua urufia atu i ante i lantou. O awhionga Yehova o awhionga mamaia. Ua se aario ua whatea ese aile ele i le umu. E whaafitu o na whaamamaina. Yehovai, o oe lava e te tausi ante i lantou. E te leo i ante ia mai le nei lava tu pulanga. E o i le whaavavau. Ua wheo i lea i tu ma lea i tu o e whai a mio leanga. Ina ua whae ina o le ua sililo na ula vale. I le whanau an tangata.